etto im etto ilo aelōñ in Wōtto. Ekar wōr juon kōrā etan in Ijoktokien. Eṃōj jerbal eo an aolep raan jibañ jān bōbweeṇ etan in Likjinmedik. Lio raan ej joñan. Ear epālpāle eo epotak nuknuk ko an nedeer ko. Eṃōj eitutak im kappok an nedeer ilo eṃ iuun ñan ṃōjeen an. Ewōr ke ṃōtūr ñan ṃōtūr? Meḷeḷein ewōr ke bajjek nedeer ñan ri jeraṃōl bwe ren ej kajjitōk an nuknuk? Eba jiroñ peiṃ kọọlej ej wal. Meḷeḷein ke kōn ke jerbal eo an ke jibañ im wale ej kupij in an jibañ im pej, pej kaṇ me kupij in an jibañ im ederin wale. Eo rej ba jiroñ peiṃ kọọlej ej wale. Ej wōj ñan ṃōjeen an. Ewōr ke ṃōtūr ñan ṃōtūr? Ri ṃōjeen ej uwaak wōt, jiroñ peiṃ kọọlej ej wale. Ear epāl, epāl im ear iṃōn Wōtto. Eṃōj eḷōmṇak bajjek innām tuwaake im etal ñan Wijae. Eḷak atoḷọk āne eṇ, āne Ḷaṃwij. Āne Ḷaṃwij ej pād ijabwan Wijae tuiōñ, turilik tuiōñ. Eḷak etal elōñ armej bwe eḷak itōn jutak in wōṇāān Ḷaṃwij ijaan nuknuk. Eṃōj ej iuṃwin jebjab. Jebjab āne ḷọk, āne ḷọk, āne ḷọk. Āne. Im ear kōn an lio jebjab āne ḷọk, ekkal juon tọọr kijoñjoñ. Wa emaroñ wōṇāān ḷọk im pād ijin jān baal. Bwe āne eṇ ebaal āinwōt Naṃdik im Mājej im āne kaṇe rebaal. Eṃōj tọọr eo eṇ wōt ñan rainin. Etan ṃōkaṇ tọọr eṇ ej pād ie bwij kab ānjān wa. Wōṇāān ḷọk lio im ḷak, ḷak bukwi laḷ ewaḷọk juon aikuj. Im ear kōn bukwi in lio. Aikuj eo eṇ ñan rainin jej idaak. Ej make wōt aikuj ilo āne ḷọk. Ear lio ebabu toḷọk in eñeṇ, bat eṇ ej juon bat ilikin aikuj eṇ. Ijoktok eñeṇ. Eḷak kar babuḷọk ijeṇ, ñe kwō etal ñan āne Ḷaṃwij kwōnaaj lo aikuj eṇ. Ṃwilaḷ in aikuj eṇ emaroñ 50 nian. Im bat eṇ ej pād ilikin, ebar kilep im uri ralikkar men kaṇ. Ekwe bwebwenato in Wōtto kab āne Ḷaṃwij men. Ewōr juon maañ iien eṇ rej ba maañ eṇ an Ijoktok in Iupej in bōb. Iñak etke ekar wōr an lio maañ ke ej wōr. Ak kōrā in āne eṇ rej kōmaañe im rej ba, unin an bōktok maañ ilo maañ eṇ an Ijoktok in. Eṃṃan maañ. Im ñan rainin ej mour bwebwenato in. Taujin iiō renootḷọk. Ak rainin ej mour bwebwenato in jej meḷeḷe. Ekwe eñṇe ej bwebwenato eo kōn Ijoktok in. Im bar juon bwebwenato, bwebwenato in Irooj Kilik. Ewōr juon nejin Irooj Kilik kōrā. Ilo lio ej maroñ jerbal. Ekieke ñan jerbal. Irooj Kilik ear jilkinḷọk ñan juon bok. Im etal im pād ie. Eñwōj itok ṇe, eaorōk ṇe raan bōb ekalliñ. Eaorōk ṇe waini ekalliñ. Eaorōk tok ṇe kwōleen mā ekalliñ. Eñwōj āindein an kalliñ āne ḷọk ḷọk ḷọk. Eḷọk jet iiō erom juon āne. Rej ba, etan āne eo rej ba Eb, ijo men lio nejin. Etan Irooj Kilik ear kalliñ. Im ḷak lōñ leen men ko mā im niin bōb im elōñ kain bar keinikkan. Ear kakālōk im ḷak ennọ. Ekwe lio ewōr juon nejin ḷaddik kiiō eḷap. Eba ḷaddik eo āne aṃ jakar. Kōṃṃan. Okok bōb, okok bōb. Im ej ojik im ḷak lōñan. Eba etal im pukot tok jiṃṃaam. Eñwōj ḷaddik eo etal im pukot jiṃṃaam. Eba etan jiṃṃaam, eba Irooj Kilik. Eñwōj etal im eḷak etal ilo. Eba ṃaṃa ear ba ña iten pukot. Eba bōk kwōj tok jān e. Etke jinōṃ ewi? Eba epād ilo juon āne ijo. Ekwe, ak etke ej ba kwōn iten pukot e? Ej ba kwōn iten lale men ñan kijeṃ. Bōb im ni im mā. Eba ekwe, iwōj bwe ña ij ba kijak raar eo in pukot. A ej ilikintok, eba ḷōṃaro ren etal. Ḷōmṇak, bwe an nañinaq, lirauwe, likakrak, likdodod ta ko. Armej ro an ḷeo Irooj Kilik. Irooj etal im ewōr ḷọk ej juon eba, ḷōṃa ña ij itok ippān mā kaṇ. Kōṃṃan bwe mā ko ren meñe. Ekwe ḷe eo eba, ekwe ña ij etal in aljek ni, a ij jab ke iten kōṃṃan bwe ren meñe im ḷoḷ im jorrāān. Ekwe juon eba, ekwe ña ij itok ippān bōb kaṇ. Etal im kōṃṃan bwe ren ḷoḷ im meñe im jorrāān. Eṃōj men ko. Aolepen men ko renana. Ak ñe ear jab eṃṃaan rein, eṃṃaan in wa eo an ḷeo Irooj Kilik. Ekwe innām eban kar jeḷā men mā, eban kar jeḷā ekkōr eok, eban kar jeḷā annañinaq ḷọk ni. Im men kaṇ eo keinikkan kaṇe rej jorrāān kake. Jān wōt an kar Irooj Kilik kọkkure men ko, eñin jej aṃ ñan rainin. Ekwe eñin ej bwebwenato eo kōn Irooj Kilik im lio nejin.